Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 24, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu ralhrang in Chin ram an control thluh thei hrih lo. CDF Hakha ih ralrin peknak. Ralhrang in degree ngah pawl hmin cazin an la. Ralhrang in ramkhel thawngtla parah nuhrin covo an buakter ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Chin ram an control thluh thei hrih lo. December ni 28 sun ih tuah dingmi hrilawknak ni mal lai lawng a tan thlang ruangah ralhrang ralkap pawl cun Chin ramkulh pengpi panga ah hrilawknak kan tuah ding tiin thu an than nain hmunram an control thluh thei hrih lo tikah cun Chin ram ah do awknak cu nasa takin nitin a suak. Chin ram thawn a pehtlai awmi rampi nitlak saklam Chin ramkulh ah Spring Revolution lai ih a suakmi Chin dothlang pawlkom pawl ih an dinmi Chinland Council, Chin Brotherhood le an rualpi Arakan Army, AA in Chin ramkulh sungah ṭhenthum sungah ṭhenkhat hnak ih tam an control zo. Chin ramkulh pengpi pakua sung ih nitlak saklam um ralhrang pawl umhmun khuarnak Hakha, Tidim, ṭhenhrak an control mi Thantlang le dothlengtu thazaang pawl ih controlnak Falam, Tonzang peng pawl ah ralhrang pawl cun hrilawknak tuah dingin an humhual. Asinain Chin hriamkai pawlkom pakhat a simi Chin Brotherhood controlnak Chin ram thlanglam, Mindat, Matupi, Kanpetlet le Arakan Army, AA controlnak Paletwa peng pawl cu hrilawknak tuah dingmi peng pawl ah a tel lo. Chin ramkulh ah hin Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw tiin hmunram 28 hrang Pyidaungsu Kyaikkhayit le Phunphiuyi Party, USDP, Chin Pyithu Congress Party, NCC, Zomi National Party, ZNP, Khumi National Party, KNP le Pyithu Sisawng Party, PPP pawl ihsin palai lawk 83 in an zuam aw ding. Election Commission ih an suahmi data vek a si le ralhrang ih an dinpimi Union Solidarity and Development Party cu Bawm hmunram zate ah an zuam aw ding ih Chin New Congress Party ih hmun 26, Zomi National Party ih hmun 19, People Pioneer Party ih hmun pakua le Khumi National Party ih hmun pakhat ah an cuh aw ding. Chin New Congress Party cu tokham tambik pahnihnak ih a cuh awtu dingmi cu National League for Democracy, NLD tang ih Chin ramkulh acozah ah vuanci a rak ṭuantu U Soe Htet in a hoha ding. Himi party cu May thla ni 26 ah khan din theinak thupek an si ih July ni 20 sun ah register an tuah thei. Ralkap ah Lieutenant Colonel dinhmun tiang a thlengtu U Soe Htet cu mipi acozah san lai ah Chin ram Development, Industry le Electric Minister hna a ṭuan ih 2020 kum hrilawknak ah khan National League for Democracy aiawh in Paletwa peng Hluttaw vote hmunram in nehnak a cotu a si. Ralhrang tuah dingmi hrilawknak ih zuam vetu ding U Soe Htet cu National League for Democracy, NLD ihsin an hnon thu December ni 1 sun ah thu an rak suah. U Soe Htet cu National Hluttaw PR vote hmunram No. 1 ah Chin ram Congress Party aiawh in a zuam aw ding ih mipi Hluttaw PR peng No. 1 hrang party pakhat cio in palai paruk an si ding ih zate kom in minung 24 an tel ding. Cuih hmunhma hrang Chin ramkulh Congress Party ih a cuh awtu dingmi palai paruk sungah Pu No Than Kap khal a tel ve ding. Pu No Than Kap cu Chin National League for Democracy, CNLD chairman hlun a si ih 2021 kum May thla ah khan party sung ihsin a suah zo ruangah party thawn pehpar awknak a nei nawn lo tiah October ni 30 ah CNLD in thu an suah. Chin National League for Democracy pawlkom CNLD cu mipi acozah san lai 2018 kum ah Chin National Democratic Party, Chin Progressive Party and Chin League for Democracy pawlkom pawl an din ih 2020 kum hrilawknak ah an tel ve nain ralhrang in thuneihnak an lak hnu ah party hmin cazin hmapungṭin an tuah sal nawn lo ruangah siatsak an tong. Chin ramkulh ih a zuam awtu dingmi ramkhel party tumbik pathumnak cu 2025 kum ah hong suakmi ramkhel party thar Zomi National Party, ZNP an si. Zomi National Party ih a cuh awtu ding pawl lakah Chin ram acozah vuanci hlun pakhat le Hluttaw palai hlun pakhat khal an tel ve. National League for Democracy acozah san lai ah Chin ramkulh zatlang vuanci a ṭuan ih 2020 kum hrilawknak ah Tonzang peng vote hmunram ihsin nehnak a cotu U Pawng Lum Min Thang cu a ra lai dingmi hrilawknak ah ZNP aiawh in Chin ramkulh Hluttaw First Past the Post vote hmunram number 1 hrang ZNP aiawh in a zuam aw ding. Ramkhel lamzin suah theinak ding ih ralhrang tumtahmi hrilawknak cu a lem a si ih, cuih hrilawknak cu dokalh in an hnon thu Chin hriamkai dothlengtu thazaang pawl in an sim ih an dokalh. Hi hrilawknak hi ralhrang commission cun Myanmar ramkhel thu ah dan hrampi legitimacy hmuh theinak hrang an tuahmi le an fehpimi a si. Asinain himi hi caan reipi a hmunmi kan ramkhel hrang ṭih a nung zetmi a si. Ralkap ramkhel buaitak sinnak ih in hruai theitu dinhmun ih a um ruangah kan ti thei tawk suah in kan do ding, ziang an tuah paoh khalah kan do hai ding, tiah Chin National Army, CNA, thuphuangtu Salai Htet Ni in a sim. December ni 28 sun ih an tuah dingmi hrilawknak a ṭhenkhatnak cu pengpi 102 sung ihsin Chin ramkulh Hakha khuapi le Tidung khuapi a tel ve. January thla lai ih an tuah tummi hrilawknak a ṭhen hnihnak ahcun Chin ramkulh sung ih pengpi pawl an tel lo. Curuangah hrilawknak kan tuah ding tiin thu an than zo ko nain ralhrang in hmunram a zatein an control thei lonak Falam, Tonzang le Thantlang khuapi pawl cu a ṭhen thumnak ah an tel men thei. Hrilawknak a ṭhen thumnak an tuah dingmi a ni cekci cu ralhrang kuthnuai Union Election lam cun thu an than hrih lo nain first election cu zarh hnih dan ih tuah ding a si tikah a ṭhen thumnak cu January thlacem lamah an tuah men thei tiah theih a si. CDF Hakha ih ralrin peknak. Ralhrang ralkap pawl cun sualnak nei lo mipi thahnak, mipi inn le lo, tlawng inn, sizung le biakinn cu mei urkangnak le vanzam bom thlaknak pawl cu ram pumpuluk ah nitin rori an tuah. Cuih thil ṭha lo phunkim an tuahmi zate hupphengnak hrangah hrilawknak an tuah rero thlang. Cuvek a dik dawh lomi zalennak le dingthluk lairelnak a um lomi hrilawknak aa tel lo dingah le a tel tumtu cu hremnak pe dingin Chinland Council cu November ni 6, 2025 kum ah ca an rak suah. Ralhrang ralkap hrilawknak ih a tel tumtu le a dinpitu bulpak, ramkhel pawlkom pawl cu hremnak pe thei dingin dan hrampi khal an rak tuah. Chinland Council ih an tuahmi dan upare 5, section 18 vekin local zatlang uknak pawlkom pawl cu tawlrel ding ih thupek an si vekin ralhrang ralkap in an tuah tummi hrilawknak ih a zuamtu palai le ramkhel pawlkom pawl cu ralhrang commission ih a lem hrilawknak dokalnak le mipi covo kilvennak thawn a pehpar awmi tuahdan kel vek a simi upare 4, section 16 vekin CDF Hakha Central Council in Hakha peng sung ih an neihmi thilri zate cu mizapi ta ah kan ret zo. CDF Hakha Central Council cun mipi aiawh in a ṭul dan vekin hmalaknak kan nei ding. Curuangah mipi in ralhrang ralkap hrilawknak ih a teltu palai zate pawl ih Hakha peng sung ih an neihmi thilri pawl cu leisak le zuarsaknak ih bomnak pe lo dingin thu kan lo than hai, tiah CDF Hakha in a tlunlam vekin thu an suah. Ralhrang in degree ngah pawl hmin cazin an la. Yangon, Mandalay le Magway ramṭhen pawl ah ralhrang thupeknak vekin degree ngahtu hmin cazin pawl cu a pehpar awmi veng le khua uktu pawlkom pawl in an la rero laifang a si ih, ziang ruangah hi cazin an la timi a san an langter duh lo ruangah mipi cu thinhar in an um tiah theih a si. Tui December thla ni 20 sun ihsin thawk Yangon ramṭhen, Mandalay ramṭhen le Magway ramṭhen pawl ah a pehpar awmi veng le khua uktu pawlkom pawl cun degree ngahtu hmin cazin an lak thu, degree ngah ti tikah uiza le tikpan degree ih sibawi, engineer telin a dang degree ngahtu pawl tiang hlah loin cazin an la. Yangon ramṭhen Dagon Myothit Seikkan peng, Yuzana Uyin peng ih veng uktu pawlkom pawl cun degree ngahtu pawl work zungah speaker hmangin hmin cazin pe dingin an ko hai. December ni 21 sun hnu Yuzana Garden City ah degree ngahtu pawl hmin cazin pe dingin work zung ihsin loudspeaker hmangin an ko. Ziang ruangah cazin pek an fial ti cu an sim lo. Nunau siseh, mipa khal an zatein an tel. Hmin cazin pek an fial. Authority degree pawl siseh, medical degree, engineering degree le yicuang degree tiin professional degree pawl telin an zatein cazin pek an fial. A san zianghman sim lo ih hmin cazin pek an fial tikah cun kan zatein kan thinhar thluh, tiah Yuzana Garden City ummi engineer degree ngahtu pakhat in a sim. Cuvekin December ni 22 sun Dagon Myothit nisuah lam Pazun Ṭawng peng pawl khalah degree ngahtu pawl in hmin cazin an la tiah theih a si. Cuvek thotho in Mandalay ramṭhen Pyi Dagon peng sung ih ummi veng pawl khalah degree ngahtu cazin pawl an la vivo. Cun Magway ramṭhen Magway khuapi khalah degree ngahtu mipa pawl ih hmin cazin cu veng uktu pawlkom pawl ih an lak thu Magway khuapi um mipi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl ih thusuah an tuahmi mipa ralkap ṭuan upadi ah ralkap hnaṭuantu ding kum cu mipa an si len kum 18 ihsin kum 35 karlak an si ih, nunau an si len kum 18 ihsin kum 27 karlak an si. Cun professional degree ngahtu mipa cu kum 18 ihsin kum 45 kar a si ih, professional degree ngahtu nunau hrang kum 18 ihsin kum 35 karlak a si, tiah biakhiah nei in thu an suah. Hi degree ngahtu hmin cazin an laknak san hi ram pumpi huap CDM tuahtu wanṭhan an tam tuk ruang ih, wanṭhan daihdan awk lo ruangah hnaṭuan pek ding ih an lakmi maw, asilole ralkap ṭuanter ding ih an lakmi sawn saw tiin mipi pawl cu thinhar mangbang in an um, tiah theih a si. Ralhrang in ramkhel thawngtla parah nuhrin covo an buarter. Myanmar Political Bureau Sunniang Network, PPNM cun Pegu ramṭhen Ṭai U thawnginn ah thawnginn thuneitu pawl in ramkhel thawngtlatu pawl parah nuhrin covo buarternak le dik lo zet ih thil tuahnak pawl in nasa tak in dan an pahbal, tiah thu an suah. Ṭai U thawnginn ah ralkap lam ihsin a thawn awmi tufang Deputy Warden a ṭuantu Hing Zin Aung ti ih kawhmi Chi Piat cun ramkhel thawngtlatu pawl parah nungcang lo tak in thil tuahnak pawl hoha ih a fialtu a si, tiin an rel. Thawnginn sungah hliakhlainak caknak kan tuah ding tiin harhdamnak hrang sivai pawl laksaknak, casiartu pawl ih cauk laksaknak, casiar khamnak pawl an tuah, tiah theih a si. Thawnginn sungah famkim zet in sivai tuamhlawmnak an hmuh thei lo ruangah an sungkua pawl ih an kuatmi si le cauk pawl khal an luang thluh, tiin an sim. Cuih tlunah market ihsin an laihsakmi thil mankhong hmuahhmuah cu an lonsak vekin an sungkua pawl ih an rak kensakmi ei in pawl khal thawnginn kiltu pawl in an hawl ih thawnginn hotu wanṭhan pawl in an laksak, tiah theih a si. Ramkhel thawngtlatu pawl in sivai tuamhlawmnak daihdan awk lomi thil thleng cu tlunlam ih thuhla an thlen a si len an hmin cazin an hmin sinsak ih dilngennak a tuahtu pawl cu an sir in an fehter, an vuak ih lunginn sungah an khum. Deputy Warden a ra thawnnak hi a rei hrih lo. Asinain ziangmi thla ihsin a thawn aw ti teu cu a cakcin kan thei lo, kan hliakhlai rero lai. Deputy Warden khal ralhrang lam ihsin a ra thawn awmi a si. Cutikah a umtlan dan khal ralhrang pawl vek thotho a si. Order le thuneihnak a pek dan style le thil si dan pawl zoh tikah thuneihnak latu ralhrang dinhmun vek in kan hmu a si, tiin PPNM thuneitu pakhat in a sim. PPNM cun hi vek thil a thlengmi pawl hi ramkhel thawngtlatu pawl ih an neihmi basic human rights buarternak sang bik a si ih an nunnak le an harhdamnak hrang ṭihnungza ngaingai a si. Curuangah hi thuthan kan suahnak san a si, tiah Myanmar Political Bureau Sunniang Network, PPNM ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.